Аса аьлла дийр дара. Вай, и тӀаьхьа де дийр ду, я дукха я. Да, да. Йист хила, а, йист хила. Йист хила. Майса, включить йина? Майса, хьуна муха хета хӀинца хӀоьттина хьал, вайн цӀа богӀуш болу кӀентий, расист, шаьш заложникаш цхьаьна бала бойтуш, новкъарло йийр яц шуна аьлла, цӀа хьовсийна болу кӀентий, хӀинца царна йиш йолу новкъарло, шу зударш, муха ло цунна оценка, мехкарш, муха ло цунна оценка? Со Ельцина Къабартыйна олур яра. Чеченцы ещё раз доказали бы, что это республика только террористов. Пусть Ельцин знает, что если Чечня республика террористов, то великая Россия — это страна обмана, лжи и кровопийц. ТӀаккха вай бан болу кӀентий бакъдерг дийцира вай хьалха. Эццул цара йолийна ю бохуш, и перемирие, церан ямарт. Церан гена дӀа ца яха, цаьрга дӀа ца кхехьа. ХӀинца шайн халкъана арабевлла нах бу-кх уьш. Дала аьтту бойла церан. Амин. Дела. ДӀакхелхинчу Дала гӀазот къобал. Амин. Таус мичахь, таус яц. Таус. А? Серёж, а хӀун ира? Юккъе ваьттина хьаьж ма вара. Сой? Да. Серёж, а то. Ас боккхург баьккхина, оказывается, я, о, на группу. Баьккхиний? Руслан называется? Руслан. Вот, вот, да, да, да. Хорош. Абу Грукса, а вы главный, по-моему. А, я, Муса. Ай, дела ма дигда. Слава вистхила ца кхийр ватан мигӀа, Дала гечдойла, Дала декъал войла ваша. Дела реза хуьлда. Ваша дӀакхайла. Вистхила. Озар, и важа вазар лом-Ӏел. Чичай лом-Ӏел, он дага ма. Вер висур вац. Да, Массарна гӀазот хила деза. Цхьа Дала ца оьшуш, тхо санна иштта дисна, да, дӀаэцна уггар дика. Шо дийш ду иштта. Из лом-Ӏел, а кассета дӀавош, кассета ма дара, аса шамил ма дара. Бек ца дона, президентский тӀайдолуш, дӀа дия долу гӀерташ. Ага, ага. Хо тӀехь вер да вохуш. Дела, дан ца кхоьзина. Шамил елла. Со бердал кхоьш я. Сада хьайга. Вайн вокзалехь гӀала тӀом бечу хила яьккхина снимки еш яра сан. Яра, ай, шуьга ем яра и. Махачкала теле чу яьккхина, хьан интервью чу хабар ши бах. Итт ца кхош, шоз вахча, итт ца кхош. А? ХӀунда? Ламаз дина. А тан ламаз дина, да. Ас дина, да? О, ламаз воху, ца воху. КъайдиртӀа хьийш дуй? КъайдиртӀа. А? Хьан кхоьссина ракета? Вертолёт, ракета. Эй, что ты делаешь? Что делаешь? Что мои? Рамзан! Со рюкзак я, ну, чё? А? Да, да, да. Сен? Дуьхьал. Подмог се эти. А? Вертолёт дукха чӀогӀа лаххо лелаш. Дас Дела вайца, вайнеца вайца ву. Дала мукъ лахь, Дас. Вай тоьлла ду 31-го, 1 января дуьйна. Цхьана меттехь хир дац. Дала мукъ. КхидӀа ца дийчи. КхидӀа ца дийчи. Дела вайца ву, эвлаяаш вайца бу, барза вайца бу, вай халкъ вайца ду. И мунепаш бац. Шаьш оцу керстанаш бен бевзаш, уьш дӀа а гӀур ду ца Ӏаш. А? Хьалавеча, Ӏайн дерг дӀадаьлла, та, та, хьалавеча. Иштта хӀун до бохуш, где-то 25 кар ду, таш. Аттар дерза, дерза. А? Дерза аттар ду, дой. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Там, вот он, да, 13 ю вайна. 13. 13. Кегий бераш дӀакхойкхуш ду бах. Мирный бераш, да. Хьан кхойкхуш ду бах? Заложника иштта хьалуьйш. Аргунехь? Аргунехь. Цхьаллиг цхьа тӀемало воцу юьрташка цхьана обстреливать еш ю цара дона. Село Томра дона, Ножай-Юртовский районе ярташ гиттина, кхаа-еа юьртахь дона, лазийнаш бу цигахь дона. Постоянно ара Ӏарлойр, бачуьйту, боцуьйту, ара меттигаш дона. Обстреливать еш ю, шайн тӀетухуш хӀума йоцуш яра. Заложникаш, хаза нехан санна заложникаш лаьцна, террорист звание елча Россия. Карор ву, карор ву. Дарже ма хилла. Жестко ма дац. Мотт бу. Хьанна? Хьанна Ӏажибара? Иштта вай хин базар мет ма ду. Она снимет. Старый фоник, ши старый фоник, я из Арсона. Он старый ещё. Салман, елла хьо тӀехула кассета. Тахана хьаяхь да, хьуьйр хьо, елла. Хьан елла? Вай телевидение Салман вацин. Хьо ай гӀали яхна герис. Хьо лам айри дал гешта. Кассета ю? Ю. А, Дела дала. Дела дала. Таму. Тахана даш хьаяхь, тахана лур. Вор вуй? Ван, всё, связь держать, деш вуй. Слушай, забыл я, чи хьан хьая еш ван, кассета, ала, хьанга хьая. Со кхача перехватить ма дай, лом, лом айло. Лом айло. Ши диг заснять ду? Лом айло бик. Ну, там минут 5 ву. Вуй? Хьанга хьая бах, шамилин ца айло. Шамилин ца. Шамилин ца айло. Йо, шу хан, ю? А хӀинца стол Салман аю. Телевидение, да, гүмже кам яккхачи бишке айло. Ха, ха. Имох шау. Йо, ой, чу шау. Вуй, эц хьава, вуй, биша. Йо, жа, асу бизах, динах зеррес бетау. Всё, шукран. Ай, так, так, штаб миша, жо, чиве донге. Муса! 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 Стой. А, да, массери, да. Массери, да. Давай, хьадур. Хьадур. Хьадур, хьадур, шайга. Хьадур. Всё равно память там, да, уже. Вай, со вохуй. Шу дуй ма? Цига кхин йогӀийра машен. Кхин йогӀийра цига машен. Вина. Ца вийна уьш, лазийна, алчи я хӀума ца цара. Вер ма ба, ви уьш, та ца вийна хабар дон. Дуй? Дон. Акхар ва хьас яхар, из яхар са гайта ма ца гайта. Вож Ӏуьллер гайта ца, дел ва яш гайта ца гайта. Ӏуьллер хӀун гайтира? Дон, и колонна хьайогӀуш яхар гайта. ХӀа. И гайта ца, вож са гайта, ва яхар. А сарал ла я, на саг. Сиди ца гайта ца, бай сиди. Сиди президент кана гайтира гайта? Им ца гайта ца. А хӀун гайта гайта? Вож колонна я снимать. Цига мила вар снимать? Давай, вож цига гуру. Так. Вола, йохш ву. Соба. Йохш ву дер. А? Снимать еш ву? Дер ву. Ана да сюда. Шайг жанларги группа хи. Ахмада Хусайн хугала. И дембель ву. Му дембель ву. Шен за ву из. ЦӀа ву из. ЦӀа ву. А, Салент дела снимать. А? Салент дела. А, Салент лахаш дела. Полностью. Сюда. Алло. Мара ком шакъдалч, ца ичча дач, я вол кассет лёгӀар дукха болча. Дела лёгӀар ду. Конвейг карор, конвейг ат карор. Вай, хар кассет, вай, гурьёл, я. Ганз хӀунадин голшни, рокоти главного диска вари. Дела ма мукъ безар, ва туман бяхӀ. ХӀу. Автоматом еза яцар цуьнан тӀехь хьожа запас юха еза гехь. Вай запас, я. Мош ю. Бу ящике вари. Чалгали командир Ахмад бохуш вуй? А? Ахмад бохуш. Амир. Чалгали командир. Муса ву. Ну, Муса. Муса ву. Здорово. Муса. Молодец. ДӀадоьрзур ду. Ам чекхдер ду. 11. Ой, мац гур йолуш ю, каси. Гур йолуш ю те? Гур ю де, гам. Да, цхьа хан йогӀу, карюх вайна гуш. Гали те, телевидение чу, да, йилла. Валариш дохча, хӀара хӀара ван вайн тӀехь ваьтта. Ван жахлаш. Молодец. Да, гур вай ван, очуда. Да, мола, уду. Молодец. Йола, ма хатула. Нема да йила. А вопрос лойла он. Хаттар де, хаттар де до. На память, как. Да, сам. Ца, хӀара кӀентий мичара бу, ана, олаза? ХӀорш Жаларгири бу. ТӀаккха Жалкхера бу. ТӀаккха иштта цхьацца бу. Из нашей необъятной родины. ХӀорш Радуев гу лаьцна болу, гу дӀабаккха хьабаьхкина бу хӀорш, шаьш чухехка тӀехӀоттур болуш бу хӀорш. Хьажима авиация прикрытилахь. Там 13 дарий вайна? А, 13 ду вай. И ша беш российский салти бац, мари буьгур бу. А, мари, мари. Буьгур бу же, зудчун метта ма бу же. Иштта вай хьа бале. Шаш ма дара хьагуш. Вай да, кеш да, даккхуш да, зуда. Мет ял чу хьажар? Муса! Муса! Муса, э! Муса! Слушай, командир. Ну, ладно. Къамел. Хьан мача ду, алакан? Сай. Нохчийн маттахь 19 ду. Нохчийн маттахь 19 ду. 20 ду. Хаза, хӀинца тен до? ХӀинца тен до? Шуна хӀун эр дара? ХӀара кӀант мичара ву? Цоцара. Цоцара ву. Хьажа ойла вара йо? Мегар ду. Гинза ортила, гинза. Вед нах. Абу, хьо мичара ву, тӀе? Со Жалкхера ву. Цоцара ву, вуй? Жалкхе Ӏаш ву со, ву, Айтхала ву. Оза хьо ву мес Айтхала вуй? Ву. Вай, шимаьрша ву. Ву. Суна позици, тахана тӀом болчу хенахь, борша дерг цхьа позици хила езаш ю. Иха. Борша дерг ю, бузулг дерг ю, цхьа позици хила езаш. Иза мунепкъаш и керста, оцу чуьра ара оцу, да? Вай вешан пачхьалкх хир ю. Уьш ара вай бахка тахана гӀора ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Царна дас мотта иза гӀали чу хевшина, цара чу хевшина даккхий хабарш дийцар, уьш хӀо юьрта а баьхкина, цхьана метте а баьхкина, хӀума дан нах хилла бац, я гӀир бац. Уьш ахча лууш бу къене. Тахана шайн къоман тӀехь деш дерг ца гуш, ара йолла а ца яхьаш, шакалш. Шайн къоман тӀе гонах техника а яьккхина бен, тӀебаха баьхьаш боцуш болу нах, нах ма бац. Открыто шайн къоман тӀебаха баьхьаш боцуш. Ткъа гӀазкхий-м пайда вай, уьш дӀагӀур ю. Уьш дӀа а бевр бу. Оцу Кизлярехь хилла хӀума цхьа а ма эр дара ас. Оцу гӀалара баьхкина болу старейшинаш, молланаш бу бохуш берш. Оха махкахь цара хӀаллак ца деш, цхьаллиг цхьа хӀума дитина дац оцу гӀазкхаша. Царна дуьхьал дош ала нах ца хилла уьш, оцу Кизлярехь вай кӀенташ кхин дӀа хӀума а ца хилла. Аэродром йохийна. Аэродром йохийна аьлла, эциг баха а бахана, белха хӀиттийна, боху хьовзам баьккхи, бохам баьккхи бохуш. Оцу чохь берг ткъа эзарнашкахь дайина долу адамаш, и бохам бац царна гергахь, цаьрга хаьттича. Уьш нах ца хета суна. Вай къам ду дерриге заложник лаьтташ, зуда а бер, мел бер. Уьш ца хета, вуьш ца хета. Шайна цхьа жиммал хало хилча, Ӏийш, ЦӀийш Ӏаш бу, а вай хӀокху бохам тӀебеанча хилла, доьналла долуш нах ду цаьрга хьаьжча. Динне дара. Хьо дуьнен тӀехь цхьа къам хӀара дац, вай къомо санна, хӀара бала дӀакхехьа, тӀе а лаьцна, хӀара дӀакхехьалур долуш. ТӀаккха шен къомехьа а кхетта, цхьа а кхетта, дӀахӀиттина, доьналла долуш, дӀабаха доьналла цаьргара ца хилча, шаг сехьа яьккхича болуш бара, простить дийр дара къомо. Но тахана цара лело, окончательно цаьрца оторваться, уьш негодяйш ю. 10 шаре хӀара далахь, хӀара дахар долу хӀума ду, летар ду, но гӀазкхий дӀагӀур бу, баттахь бахьа, шарахь бахьа, хӀара тӀом дӀаболахь, уьш дӀабевр бу, но хӀокхара лелийнарг, хӀокхарна дуьсур ду моттахь, Африкера масканаш йолуш дӀаловчахь, даже негарчохь уьш балор бу. Цхьацца хьаловчу уьш хьабалор кӀентий карор бу. Но вай зударшна, берашна, баккхий нахана тӀехь гӀазкхашка цара леладайтинарш хьалха а буьйцу, тӀе пӀелгаш йоьдучу нах летуьйтуш, цара лелийнарг оха царна дуьтур дац. А къен нахе оха ма ца боху. Оппозиция, ма оппозиция, чу хиъча болтать еш волу цхьа быдло ю, цуьнга ма ца боху. Шайн къонах вац аьлла Ӏаташ волуш. А дехьа аьлла мотт етташ, евда лелаш гезарий. А, и чу яхкина гезарий. Уьш хьалха а йолу, царна сиксочу лелаш мотт етташ. И хӀума шайн еш ю, а вукхул къоман хӀума а дац вай. Важа къам нормально къам дара Ӏаддитча, хьийза ца деш. И гӀазкхий чу балийна, тӀеховжа гӀерташ бу, но тӀеховжа гӀерташ бу, но охьа кхийсина вай уьш тӀера. Охьа кхийсина, хӀинца вай гӀали чу гӀур ду. ГӀали чу дӀадаьлча тӀаккха гӀур ду цара. Шайна теркал дӀаяьлла, шен-шен мостагӀа кечдан дезар ду цара. ДогӀур дац боху, бакъ дац. Ас ца дуьту, кӀентий карор бу, Москва баха карор бу. Вот до китайской границы баха карор бу. Но вай гӀон дӀа динарг вай дуьтур дац, ичча даьлча цу нахана. Жуьгташ шайн жуьгтий байина, 41 года байина болу нах буй немцой. 40-50 лет яьлча хьакхавеш, хӀаллаквеш бу, вайга а далур ду вай. Но вай къомо таханара свобода ца йоккху, вайн цӀа яккхар яц. Вайн тахана елла шанс ю, до конца чекхъяккха езаш. Вай тахана дӀакхехьалур ду, Дала мукъ лахь, вай девр ду балехь. Тахана ратта дӀахӀиттина, чекхдевр ду вай. А вай жига вай кхуьуш болу бераш дуй, церан кочара бала татта вай йиш яц, вай кхаба Ӏаш, вай дайша дӀакхехьарг дуй. Иза таханара окончательно чекхдаккха дезаш ду. Летта делла, ратта ясхи иммунитеташ дӀадаьлла. ХӀара чекхдаьлла вай бераш независимый пачхьалкхехь а дуьнен тӀехь вай меттехь дезаш. Кхин ход яц вай лелочу. Вперёд, до конца дӀадахар. А предатель? Чу баьхкина церан оппозиция иза боху, шина декъе даьлла. Оппозиция яц. Даже бежин хӀума шен керта яьлчи нохчий, и оцунна хьокху бетташ тӀаьхьаваьлла еза хӀума, оццул чу баьхкина варварш, и бомбанаш хӀу дуьнен меллам тӀеетташ. Ва оццул хьийзош долчунех просто церан ницкъ алсам бу аьлла кхерар хӀумаш ма ю уьш. Делах ца кхоьру уьш, оцерах кхоьру, церан техниках, церах кхоьру. Дала мукъ лахь, Дела воцчу вай кхоьруш дац, Дала мукъ лахь, Делах ца кхоьруш, церах вай муха кхоьру, оцу, уьш кхоьруш болу гӀазкхех кхоьруш ца хьажа, Дала мукъ лахь. Уьш вай Дала мукъ лахь, дӀа цӀанйийр. Цхьацца болу нах бу, гонах йоьртарий ву, воккхарг ву. Деле вац боху. Дела вайна юкъахь дӀаваьлла боху, Дела вайна юкъахь дӀа ца ваьлла, Дела тхуна юкъахь ву. Дала мукъ лахь. Нохчийчохь Деле вац хьаьрга, Делаца охьакхоьссина боху со Дала. Дала дицделла нах ду вай. Далла ларбойла и тайпанаш нах. Дела вайна юкъахь ву, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Вай шаьш дӀа, царна хир вац. Эхарт хир дац царна, дуьне хир дац царна. Бе ма белира уьш. Мохк баьхкина яьржина уьш, боьхамаш. Шу юьрта кхочур ду. Теркйисте гӀур ду. Иза ю, шорта ю. И оцуш ю. Шайн кӀурба меттахь еза нохчара. Кисдуьзчара. За счёт къен нахах. Сом ахча доккхуш бахарш, на горе собственного народа зажиться дина бу уьш. Делахь, оцу Завгаевн оцу кабинет чу хиъна, оцу Амел шен эхь ца хетара, хьан хаьржина ю хӀара боьха хӀума? Тимур мичахь ву? ХӀара хьан къобалвина ву? КхоалгӀа цӀарах оцу Амел шен эхь ца хетара оцу Завгаевн? Хьо дуьнен чу Дала цул боьхий сий доцуш, эхь доцуш стаг кхоьллина хир вац стаг аьлча, йоккха оскорбление хилар и адамашна а ду. ХӀара хӀун дан воллу те? ХӀара хӀун дуьне дан воллу те? Ткъа хӀинца Ӏийр ма ву и гонах аьстагаш а ховшийна оцу аэродроме вахьа а хиъна. Валлахь, биллахь, Ӏийр вац хьуна иза, хьо чуьра арабевллачул тӀаьхьа. Я Ӏан меттиг ма яц. Йовсар ша мел йолу. Последний марионетка ю хеза Москва, козырь. Мер дукха дахар кӀентий. Дала аьтту бойла. Дика эли, дика дистхани. Шен дагара хьайна. Массарна дагара дага ду.